lagi batuan kita Nabi Muhammad Penguru kita hari sahabat ditulan saudara Assalamualaikum sebuah firman nak baca di dalam Al-Quran ada basuh innal ladzina kadzabu sehingga wakianya buah sifat sangat cilaka pertama takabur kedua pandu ai takabur aja sombong ngapi sarupa jo kalau dipakai sifat nandu segala ibadah palonyo ampuh pahala ditolak tidak diterima takabur aja sombong jo kalau dipakai segala ibadah palo tak sampai palo ditolak jatuh kang arai manampu sarugo na sangat sulit kau babali hujan kelangi anta kau ada untuk tasapi ai ke dalam lubang jarum pinjai sabuanyo lagi kari jobai ai mangato kanawan bagat dan iki mangato kabaga tio mini tetapi manggarega di sabalik buki naninda gata naninyo gawi kota namagada bau barilawi mangato kanawa arang kayo la cukui manaru kana mela pimpi amme jotera laba sumpi sampai ali jadi tukar rumpi hilo mengindia sabi joraji pinggang gadang dari pado paruyo naja labaitu masifa laji maji lo lamuang Patlah pangacu
Atanyo Langalay babega Alahurang mariba Anamo Onano jani buah pertanyaan Iyo di sana so Udaro Nalay nyo diri Amba-tamba nanaso Uranyo sabu adalah hati sekutus ala dekana doma Angato Tuhan pusaku Omlang kamu Utuhnya matikan dalam diri kamu Esa belum ajar Hatimu Tidak dekan diri Ane bagai manusia Aronyo olayan tadi minum racunio delega tinigo Oboto Kaulah dipotong badan Ajo masih lanyo Osiso iyo ata dihantu akan badan delega onoto Okuso Nala gantung hali Ayo tali tigo Oda po kalau itu mematikan diri lah mati saseona amonyo iyo de la sabana ba ananyo la de tanarimo iyo ay tarimo osuko dai lala Ya Rasulullah Ya mulai sungguh lari pun apa deh Di dalam bangsa Oh tayo kamera lagu sami intaro di dalam bau oh kami mengaji sapa tayo oh dua pengajian pengajian iyo pangkian la sekali nanti di dalam agamo nalay
kita Ondalah suruh alanan duta galarikan nado dalamnya Bilai doai nan saudara Oh karim iyo dan kandung Perkara iyo nyawa Perkara iyo disambung Betadape iyo pidoman Oh panah iyo nasanto Oh di angin iyo batiyoy Di Ombak iyo bersabo Keputusannya paham Supaya iyo nak jazam Nak jangan iyo kaji Oh surah kalelera Oh di kanjai oh kadape Di kanduang baciciran Haro diojan Oh aro iyo diojan Di ate iyo nyo awan Oh air iyo di cawan Oh kita iyo curahkan Nilai arolah dibuang Tarabang iyo di hutan Mulai iyo di tangan Oh kita iyo lapikan Deba itu ialah misal rupa pengajian kaji iyo nantanya Oh kaji iyo namanya Tak ada bakal putusan Karena iyo itu Oh pikir iyo nan olehmu Satu hadis surah natantu Omar apa oh dengan nafsu Lapatan apa oleh dengan orang baru Siapa mengana ladakan dirinya Asyik olah mana ladakan lada Tuhannya Fahamnya hadis baitulah lelo Kalau begitu oleh jangan lalu pungut Bila jadi lada diri nak nyeto Asabana oleh lainnya diri Na tentu iyo na lainyo Nilai padu hakikat La ilaha illallah tu kalau dibaca Kuli mahana nampe lai janganlah lupa Hai kuli malah ajo kalau dibaca Yang kerja menjadi singa jo Oi, hai, oi, oh ayat kerja menjadi singa jo Oh tubuhan kasane aku tidak ianyo Alba ure batulang para bubalimpo Abahati bajantung di pandang baru po Oh padulah hakikat main sama to Boleh malah ilaha janganlah lengah Alaya itu tubuh ayana sabita Ya itu rohani nyawa yang gila Oh indah ala bakuli ala depan lagi badara
Oh indah labure bangsa buah oh indah lababu ala de bajantu ala hati tak ada ala di pandang ayo aku ini tak ada pila di dengar telinga ini melainkan suci sungguh terjalli Bernama Muhammad Zahir batini yang sabita mahkota tentu oh iyo dicari dengan alimu ala jumadu hati de ala juaju de kulli manyo illa pinta guru oh de iyo ujo namo dikaku adikaku ala sabana nyo diri natanya itu pada hakikat diri yang gila yaitu rohani nyawa yang gila tinggalkan dipanggang tak agoi dirantam tak basah onde jauh patonyo adalah pasal baru ba amalkan nyoteta adik kita baca oh bukan ninyo adalah sifat pun bukan oleh bukan nyo minum bukan nyo makan lalu jago oleh dikatu jangan supaya nanya tu oleh nasi wujud kepada guru lah dikaji ulangan ala dikaji ulangan dikaji benar oh dalam kasano pulanyo oh api ko pada oh kasano ala pulanyo oleh sagalo alam kuli mahlad Allahu oh adalah ini dia itu lad mahmud oleh si wujud muhad oh wujud lad mutolad hati la cahaya sama to ala kurang ingin nan kurang ingin oh dengarkan misal salaku ibarat oh sebuah cara mi oh anak lali sebuah lad cara min oh yang dak lad pegang oh di dalam lad cara mi oh aduh bayang-bayang delai sarang lad cara min ala kalau lad ditimba oh ayat karaji oh misalnya nyotarang ayat karaji ya dalam misal lad nyotarang sabita cara milad nalicin deh bayang-bayang denyo ado di dalam jaramin oh si ujun amoy namola nyo yakilay ada pun larenyo orang yang nalai malam jaramin si ujun la denyo muhad lay namola nyo kodi oh itu nala misal kaganti lad nasakan delay ulang leka guru delay tambah la suran hanya tonyawa dengan kulima oh ya itu lada kulima oh la ilaha illallah keputusan nyopah kalau lagi masa alam ada satu so kalau hanya lancar oh dia ni lada bati lada para lada batula dilangkah selangkah delai janjang lada takana oh dihambun lada sahambu lada janjang lada tanah lamuka lada penanti lada lasuko datang delagala delai nyawa lada iyo dan Allah saruguna tabuka batamu lada jotuhan lada jola lada yang banyak dalam sarugo lada kampung yang enak olah sahabat ditulan sudah rusuk pengadian laisa ingoriko sekian dahulu di kami padu di panah Arjuna
Arang bahari banamo Sebagai sambungan lenan putui cako Putui basambuang di kami berdua Oh kini latih bau kuajo jangko Menyambui gayo menjawab tanya Sirekan kami menanti jua Indah upahnya orang menanti lah nyoto Mulai menanti lah dekat oto Di tepi jalan raya Dagu ikan lason lah dan malam kakak telingo Meri jube ai alun lainnya tu Alun lainnya tu apa sopir mambao anta orang alang adalah anta orang butuh antara japa antara bulan do antara ciun yang le anta ci ajo la kambang kampi parilah di buwenyo menunggu jawaban kami padu nak kami jawab oh senalah karanganku ai tala mo di bungkui ko rasa marasonyo lamo di kabe ko putus talinya iyo na wahai la sahabat iyo tolan saudara oh dari nasoala pengajian lah jadi olah rasanya memang lah dinilai dari kita dena sambuang ajo oh namun tanya rekan kami oleh tangi ajo hati celang-celang lah di mata oh baturiyo di dalam daging iyo taraso jua batulah di dalam derang buangan menjadi suatu de umpama oh nan jadi buah pertanyaan di dalam sana bantah cako oh ditatangi olah denyo diri memanglah bertambah puluh suranya matikan denyo diri ba itu dena tolan tanyo oh memang ada hadis lanyo kudu ayo kanale mengado iyo mutu ampusakum dalam mutunya oh mati kala diri kamu sebelum ajal kamu tiba bagaimana memati lekana diri nana pada iyo hakikatnya adalah yang tayolah digantuan hinan jotali tigo itu ayat tanah dini potong badan denale nanjom masin sinso ayat tonan diminum denyo racun iyo ayaga tigo boto ay mungkin lah dini gantuang lihianan jono tali tigo heto adalah yo bagala mano bana yo sabana mematikan diri nangko minta iyo katarangan di muko iyo nan pasamu oh mandangan iyo pertanyaan barang bulu kudu ay di buwenyo oh rasonan dari ate kasu pada malam nangko apalagi oh anandi muko ay guru la de kita buya iyo nan kudu ala dimuko oh patana rasolida iyo di baola wakato rasoen ka urang tani kami mahadokan lapi tulo baraso iyo ele pandeka iyo nan kami lawan balago oh nelayo kudu taraso bare iyo dudu la di muko adenalai mario delai sin kamiyo denalai badu oh delai maabari buma iyo kanai kami pintu ay kusala kami
kami nan baik Kau di dalam nan deman jawab bertanya Nale tolonglah delala ke iyo esenta ada jojo. Oh delayo inilah jawaban Hari kami nak labaduo Iyo ditantanglah denyo itu Onde nan tolan yo de maraso Mematilah dekan diri bagaimana bana hakikatnya Nale inilah penjawaban dari kami nan badu. Pertama kurang cinta ke dunia Iyo nale mulu-mulu. Perbanyak cinta ke akhirat Itu nan kadu. Segala nan menjadi hiruaro Iyo di hati ai dunia nangko Oleh kita lah de pulangkan Hak kepada de nantunya Nyo kembalikan de nyo Sifat kepada iyo Nyo zatnya Dipulangkanlah denyo Syria iyo kapadole gagangnya pinang iyo denyo pulang kapado iyo le tampuanyo Atau iyo dikembalikan sifat kepada iyo lah de nantunya Iyo sifat manawi itu banana namanya Sedangkan sifat denyo itu hanya pinjaman samintaro Denala itu lenyo banakan kita pulangan denyo jo Oh manoyo sifat denyo itu iyo nak kami lapanya to Oh patamula denyo hayat itu akan kanamanya iyo dipulangkan lenyo banakan kapado iyo elenan puyo Kaduna iyo nala iradai Katigo iyo nala kudarai Kampe iyo la denyo ilmu Iyo ala na de sami enyo O sarato la de basarnyo Ay terakhir iyo la de kalamnyo Memanglah tujuan buasi pada iyo Tuhan pada kita Iyo la tujuan la denyo itu Hanyo bapinjamanyo de kakito Denala kita nala pulangan iyo kepada elenan puyo Ay putuyo tantang lai mamulangkan Iyo ay denala tujuan angko O baru bisa nanti katoyo mematikan yo diri nangko Di dalam mematikan diri itu iyo dan denyo jo Nambarana mulai mati itu menyampaikan diri denyo kita iyo ne mana mulakan sifat Allah hai kanan punyo Ay hayat aku ne hayat Allah Hayat Tuhan yo sendirinya Dekanonan hayat Allah Mangko hidup yo mulai insan Kalau hayat pulang ke Allah lah mati ke aku nedenyo kita Innalah tentu denyo kita Indah ay hidup sama tomato Ay ilmu aku ay ilmu Allah Ilmu Tuhan sendirinya Dekaranon ilmu Allah Mangko tahunan mulai insan Kalau alimun pula ka Allah lah dungu saja mula kita Adinalah indanan denyo tahu iyo sawa satu jo Oh iyo ko darala denyo aku Iyo lain ko darana Allah Oleh karena kudarana Allah Mangko bakanda mulai insan Kalau kudara pulang ke Allah Dak titik pun jula salero Adinalah tentu nala kuaso iyo kita tidak ada Iradani aku iradana Allah Irada Tuhan sendirinya
Karena yo ini radana Iyo Allah. bakata adalah kita. Oto irada babaliaka Allah nak satu pun juga nak salero. Adilai kanan lenyo ado iyo pinta sarato pinto. Ayatau samio denyo aku iyo ande yo samia Allah. Onde samia denyo Tuhan iyo molana sendirinya. Dekarano yo samia Allah mangkomando ngayo mola insan. Kalau samia pulang ke Allah pakak tulio de talingo. Denale tantunan delai san ninda mananga suatu juo. Ay basara kundeo basara Allah basara Tuhanan sendirinya. Dekarano yo basara Allah mangkomali yo mola insan. Kalau basara pulang ke Allah gelap bulita yo mato kito. Denale matole denyo kito iyo puto sama tomato. Ay kalam aku kalam Allah. Kalam Tuhan sendirinya. Oleh karena yo kalam Allah. Anak kata adalah kita. Ay kalau kalam pulang dekat Allah lah patali dari bawah bakato. Tatunan niyo adalah insan tidak dapat akan berbicara. Itu sifat iyo nan dikembalikan kepada naniyo lanan punya. Itu iyo kapan jawab tanya. Onde tanah lagi yo la tak kurang maaf yo dekat kami pintu. Denalai tak panjang-panjang. Illa yo jelo jelo. Melebihi tidak berkurang tak puluh. Ayalah ko jale, ayalah ko jatuh. Adinyo baru gua iyo nanyo ari bertambah malam jua bertambah malam jua. Allah dijawab laisa panjang tanya terlebih alai tak kurang maaf lah di pintu. Kepada buya nak duduk ala di muka maaf nak di pintu sabale juga palo. Andalai ko kurang nanyo maninyo oi buyanan lagi akulo. Aku kuraru oh bari mulai so supaya si penonton nak senang malam nangko. Lah jadi derasonyo manginge jo manimang ai mau kuala jo jangko. Apa lagi iyo si penonton onde dini pandang oh indah sabar apa. Nanti kini nantare tare sajo nantare lai kadalam nanti malam nangko. Alam babega cako iyo mambukanyo pana arjuna manutu inyo. Lain dari di sampuang juo di sampuang bana oh pengajian kita. Apunyo lagi onde lanyo badan latara soleno suaro lata bedo. Jolla jonan lamo jolla judenyo salmon lagu sero. Memang jo lagu iyo lanyo sadia namu takana dikisah nalamu. Pun salmon
mandi ako alalay balipe tangannya kadado Onde la namoni onde made albumnya Oni kenang juo Sita pian mandi indah dosa langang hayati dinanarami Gamang-gamang hati dirang diri Ina dosa gamang ay buay putoy tali Gamang-gamang hati surang diri di mabagan jua ay bojo hati Langang-langang hati surang diri Danga bunyi basi Ruru juati Aduh kota pedenai bagi tangi oleh nondek mencari Latadanga akabadi galanggang Adi kandung diri Oh kadi suntiang urang Marusuh joma jeso diri Baurak bau kai Oh cado cinta suci Ako bainay Iyujung ujung jari Mimpi denaro Oh nama masang cincin Laisa kain ya indah saragi Mangko berjalan Adia jo orang lain Aduh kau sampai deneba bagi sakit Haleno dek mencari Itu irama de Tuan Salmon Iyo nan ibo hati Abe mana lagi ni malam mari irama nan naga olah basedi Iyo mari kadituko Iyo ditambahi Hati dan mamang Pikiran guncang Gumanta tulang Mandang cabi Si kain kapan Di tengah rumah Jua mandai Iyo Bila piak pandan Hati nada risau Alun tabale Kasih jo sayang Denai batinggalkan Arwah marupo Di dalam mimpi Tajam hati Memancing tangi Kagagau badan Sayang kamande lulai sudah Kasih dipisah Sabilah papan Anyo nan tinggal Buya Ya ruah lana nilaan Hati dan gama Iyo Pikiran berambang Atau pulau Mata tulang Mandang cabi Si kain kapan Dia terumah Atabu jua mande Dilapia pandan Hati dan mamang Halun tabale Kasih jo sayang Denai batinggalkan Arwah maru
Astagfirullah. Tercapnya hati memancing tangis tagagau badan. Sayang kamane lalu sudah kasih adik pisah sabilah papan Hanya nanti aku munir oya arwah lanan ilah. Abah mana kami bertinggalkan sadang nyuare kasih sayang ayah berjalan. Abah ibu hati dilalui malam kau Ayo Matuna nina tapi ciang kana dek biasa abah denangkan bagalui jo para saya. Salamu kami ayah tinggalkan pai hajo sangsaro ya nan batang uangkan Bacando sulu pudua dinan kalam koya hoy kamano la pasai onde akan duang katampi tompa Abah hamba kandung pulanglah pulang matu cakuang semakin dalam hati mandesa makin runyam manangi dek panangguangan Hai mata cakuasa makin dalam hati mandesa makin runyam sampai kini alun mulia pula. Iyo itulah bunyinya dari jaminan badu. Itulah daerah malad dan lamun. Iyalah situ ada jalmun memang dulu penyanyinya. Di rantang air namu panjang namu pada raya ayam batu. Iyo nema ada karang kalaba apulu nane kasiro. Lama ayo lada kasat nang laka saju adila dalam dadu. Atadinyo atolan bagara pulo olalai atanto kami balaga pulo. Sekali iyo dan ladi sinan ala olalai sekali dan ladi siko ayudan iyo lada jopane nababale iyo lada biaso biaso ole lada diada onde ladi limbago ikola iyo lada buninyo lada dekawan adi kami nalade badu jo irama iyo lada jominang lada nyomina irama siro adi maning pagila masa olalai batang akape bati mojala hatinan risau abaw gala ala kongai ba apane manan dojan padomanan namalo balambao elo asisawi na tugata risau oh sayang elo nagari din tinggalkan Lai panuman nama hati risau Oh lalai elo lanagari dan tinggalkan
tang patang ala lalai abade endang yo bahati rusuh bahati rusuh oh padonyo abansa den alabao pulang anabuya elo nagari den pajao padoman namalo balambao lalai elo sisawi den turaka risau kon lalai elo lagi tu pulang ai salai aramila balai payo kumbu arami de anak mudo elo lai mandi patah gua corona lampulong Hey, talang kurang rabah koto, talang kemunir rabah semua. Astagfirullah. Malang orang bakutiko, ko malang kawan sepanjang umur. Sawa gadang panjang bakelok di bajang jejang putih ko sama katumbuh yuo. Oh sayang orang kumunir katiko elok kasih orang leka mulia ko lahuru alaga ego. Oh tak campak sang. Di dunia merasa di akhirat ojo api gadang gai kapasalan Ai tambah ngobalah oh tabang asikiki Henggo dirantiang marapala marao jumurai tanah Homba tanyo banang josi koci meminta batamu jahitan oh tagah de jarum kumunirai oh banyak ulang nangka pulau Iyalah. oh kita ka pulau nangka pulau kan sodo oh bagurau kita bagurau pau beatina kumunir nan marado ai rumah gadang ho bau kiauki haragi sarupo barendonyo tukanyo ana balai oh batanyo ikan de dalam air kumuniroi ko nyampang dape umpan sasuai oh carai jo lubu oh badana muhai ladi rantang lanamu apa janganlah tentukan bajelo jelo iyo mari to kanda kal kapado sirekan kita lada jolle jona sero janganlah tolan babaso baso orang babaso lapa paruyo janganlah tulan gadau saleo orang gadau salero tentu gadau pariyo sambil makan bairama juo punyo karajo ahai carilah cari nan lain usala denai haroyo aku kabar satu rasolah mungkin antara kita dia jauh bedanya adium pamu si cincin ambil betai ko hanya loyang timbago elola kita bajale jale padu manya sadia
Ya isu harinya Onde carilah carilah lain Usala denai diharoyo Aku kabasa tu rasa tak mungkin Antara kita jauh bedanya Karena denai datang ke rumah Orang tua dia masa mukonya Ai sapo inyo malenga Ai jaga dalam ai ape mato Alu tanto adia ala kabini denai Orang tua adia laboro sangko cari nan lain tu salah denai diharojo Aku kabar satu rasa mungkin Antara kita jauh bedanya Karena denai datang ke rumah Kata dia bakar ikan yang Oh dena sapo hino malenga Hibo atiko sabana hibo Alu tentu adia keselingkuhan denai Orang tua adik Buru asangko Katinyo tolan bagara kulo Tantunya kami bagara kulo Sekali di sinan ay sekali di siko Hujan jo pandihlah de babale biaso Katin papa menana mandi la kutika pa menana kato Tapi tatai pati pihla panyudah hila kato-kato Andelai ko la gara-gara tak jadi zaman kini ko Allah banyaklah terjadilah banyak pulau tasu Iolai banyak la kejadian anak sekolah zaman kini ko Dia di negari orang walau di negari kita Biar ke mana kan orang walau ke mana kan kita Dia orang walau dia nak kita Sultan Satira lagi no amat lama niti jambatan basi Lima kuliah kana mutamat Semester 2 Anak lelaki Oh,